Eri, ni menseng en kapwung rahnwet I men sewesehkin kitail nan rehiu me I pil wadawadek ni menseng et nan Proverbs, irelaud 3, iretikitik 1 lel 5. I kamehlele me wasaht pil, mwein kitail pil kin wie rongorong. Ahpw I men pil sewesehkin kitail oh pil pwurehng sewesehrong kitail. Pwuhk Sarawi mahsanih me, My child, never forget the things I have taught you. Store my command in your heart. Command, mahsen en Koht. If you do this, you will live many years, and your life will be satisfying. Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them down within your heart. Then you will find favor and both God and people. Hallelujah. And you will earn a good reputation. Iretikitik 5 mahsanih, Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Amen. Hallelujah. Kesempwal ong kitail dahme wasaht me mahsanih, we have to keep trusting God nan atail mour. Keep trusting God me wehwehki you have to continue, I anahne continue. There is no time for kitail en mweidohng ia uhdi sang atail en kak trust God. Kitail dehr mweidohng kitail en uhdi sang sounpwongo. Ahpw each, every hour, time, minutes, kitail anahne uhdahn keep trusting God. Even though in time of trouble, in time of challenging, in time of storm, mountain, me wehwehki kahpwal me kitail kin sohsohpai. Maing ko, nan kaweid wet me iei pwuken Proverbs me kadehdehiong kitail duwen en Solomon. Solomon e wia aramas emen me uhdahn ahneki wisdom me Koht pilada ih pwehn kak wia the king of Israel. Oh soahng ehute me e peki rehn Koht iei wisdom. I en kak ahneki eripit. Eripit pwehki en kak sewese aramas en Israel, millions of people he's leading. Eri kitail koarusie en wehwehki duwen Solomon. He's a wiser man. E ahneki wisdom, e ahneki eripit ni ansou me e wia king men, nanmwarki men. Ih soahngohte me e pekipeki rehn Koht en wia, en ahneki eripit pwehki en kak kaweid. Eri pil nah dahme e pil ntingihdi wasaht Holy Spirit me ketin kaweid nan ah mour. Kesempwal ong kitail pwehki ih ahneki aramas emen me pil experience soahng koarusie, e go through soangen life kei, iei Solomon. Nan dahme kitail karongehr nan iretikitik 1 e mahsanih, My child, never forget this thing I have taught you. Store my command in your heart. Soahng ehute me mahsen en Koht mahsanih me kitail seri kat, kitail serien Koht, kitail dehr manokehla soahng ehute. Dahme kitail iei mihmier loale, dahme kitail alehdier kaweid. Eri kesempwal ong kitail pwehki e mahsanih me, Store my command in your heart. Kitail en store up, kitail en audaudehte, kitail en audehki mahsen en Koht oh store nan atail mohngiong. Kesempwal ong kitail, kitail en store mahsen en Koht nan atail mohngiong. Pwehki ih wasa me pahn kak teng, Ih wasa me ke pahn kak kolokol ie, iei mahsen en Koht. Ke dehr store nan omw madamadau. Ehu mehlel, kitail en pil medemedewe mahsen en Koht nan atail madamadau, ahpw dahme keieu kesempwal, kitail en store wasaht. Atail madamadau e wia wasahn barrel ehu. Ih wasa me barrel uhdahn laud ie. That's where the devil attacking atail madamadau. Ih wasa me target, ih wasa me ah target our mind. That's where the battlefield, ih wasa me mahwen nan 24 hours. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en store mahsen en Koht nan atail mour, pwehki en sewese atail madamadau, en sewese atail mour, en sewese ia, atail momouriong Koht, pwehki mahsen en Koht kelehpw me pahn sewese kitail. Kilang, wasaht e mahsanih me, store my command in your heart. Kitail en ekieki mahsen en Koht, de kitail en store up mahsen en Koht. Pwehki ni ansou me kitail pahn tuhwong soangen kahpwal, de ma kitail pahn tuhwong soangen challenge, temptation, sohte lipilipil, ngilen aramas, de soahng ehu me soangen wia omw nahna. Oh, when those things come on your way, the mahsen en Koht will always pops up every time, when every day, every time you face a lot of temptation, de face challenge nan omw mour. Ih kesempwalio mwo. Pwe mahsen en Koht en kak mihmi wasaht, kitail en wie memorize mahsen en Koht, de kitail en store up mahsen en Koht, kitail en wadawadek mahsen en Koht, pwehki ih ia atail silen mwo, ih wasa me ia en sewese kitail ni ansou me kitail pahn kohkohwei nan ahl wet me sometimes you go on the mountain, sometimes you go in the valley, sometimes you go nan ahl ehu me sohte inen. Uhdahn always ke pahn face a lot of challenge on this road, de nan ahl wet me ke kekeid loale. Eri me kahrehda kitail en kesempwalki ih mahsen en Koht nan atail mour. Mahsen en Koht en wia atail priority, pwehki ih me pahn sewese kitail. Kilang, ih me Pwuhk Sarawi pil mahsanih me, ia, ni ansou me kitail pahn kin empty loale, ni ansou me pahn empty atail mour sang mahsen en Koht, ngehn kei pahn pwedilong rehtail. Soangosoangen ngehn kei. Eri kesempwal ong kitail, kitail dehr mweidohng mahsen en Koht en dehr sohla rehtail. Kitail anahne mweidohng mahsen en Koht en mi rehtail ansou koaros. Kitail en uhdahn dehr manokehla. Kitail anahne, ia, store. Dahme ke keieu kesempwalki nan omw mour? Dahme omw plan nan omw mour? Dahme omw goal? Mwein mie mehkot ke malahn store up. Mwein mie mehkot ke malahn audaudeh. Mwein mie mehkot ke malahn medemedewe. A ia duwe ma soangen thinking de soangen madamadau me ke mihmi loale ong dahme ke medemedewe kan, pwe en kak sewese omw mour ehu rahn. A ia duwe mahsen en Koht me keieu kesempwal sang mehkoaros? Pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih me lahng oh sampah pahn sohrala, ahpw mahsen en Koht sohte pahn sohrala. Amen. Lahng oh sampah pahn sohrala. Maing ko, kitail koasoakoasoia Koht me pein ih mahsanih nan Sohn 1:1, e mahsanih me, Pwuhk Sarawi mahsanih, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kilang, mahsen en Koht me ketier ni tapio. Ih mahseno, ih me Koht, Koht ih me mahseno. Eri kesempwal ong kitail, kitail en kesempwalki ih mahsen en Koht. Pwuhk Sarawi mahsanih me ke dehr koasoia de I dehr koasoia me I wehwehki Koht, a I ahpw sohte wehwehki mahsen en Koht. I ahpw sohte ese mahsen en Koht. Because we cannot separate that. Uhdahn Koht ih mahseno. Eri e kesempwal ong kitail, kaidehn riemen, kaidehn apariau ieu met, ehute. Eri e kesempwal ong kitail ni menseng kapw en rahnwet, kaweid mwahu me e koasoia, store up my commandment in your heart. Dahme e mahsanih wasaht? Kitail en store mahsen en Koht nan atail mohngiong, pwehki en kak seal atail soul, en kak seal atail spirit, en kak seal atail body, ni ansou me kitail store up mahsen en Koht. Kilang, wadwadek te sohte itar, rongorong te sohte itar. Ke anahne uhdahn store up. I anahne uhdahn kesempwalki. I anahne make as a priority nan ahi mour. I sohte pahn anahne soahng me kohdohte, uhd mwomwen dendele mworongki, me uhdahn praise the Lord, uhdahn amen, apete, uhdahn hallelujah. A mwo aramas kak wia soahng. E pahn duwehte pwihn en ohiong dangka, pwihn en kilikilang mwadong, me uhdahn, ahpw lahpo sohte iang mwadong. A pwihn me iang mwadong irail ko me nannanti, a men uhdahn lel wasao, men irail en kana. A mwo pwihn me pil mihmi likio iangete pil uhdahn wie dendelen mworongki dahme wiawi. Ahpw re sohte iang mihmi nan keimo. Eri e kesempwal ong kitail, ma kowe emen me pil iang uhdahn praise the Lord, ma ngehi me pil iang praise the Lord, I anahne uhdahn involve nan mahsen en Koht. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail. Mahsanih, if you do this, you will live many years. Hallelujah. And your life will be satisfying. Maing ko, I men mehla nan ahi mour ong Kauno, mehla nan ahi satisfy. Amen. I sohte men mehla nan ahi sohte satisfy. I sohte men mehla nan ahi sohte complete ahi mission. I sohte men mehla e sohte complete dahme I wia ni sampah wet. Hallelujah. Eri e kesempwal ong kitail, kitail en kesempwalki store up mahsen en Koht nan atail mour, because it will give us long life. E pahn kihong kitail mour werei ni sampah wet. Oh ni ansou me e pahn kihong uhk mour werei ni sampah wet, e pahn tohto soahng koarusie me ke pahn establish ni sampah wet. Pwe ih me Pohl pil mahsanih me, e mwahu ma I mehla, pwe I pahn samwala. A uhdahn e pil mwahu ma I pil mihmihte, pwe uhdahn I pahn continue wiewia dahme kupwuren Koht. Eri kesempwal ong kitail, pwehki wasaht e mahsanih, maing ko, me if you do this, you will live many years. Ma ke pahn wia met, ia, iei store up mahsen en Koht, kesempwalki mahsen en Koht nan ahi mour. Eri uhdahn ke pahn live long, ke pahn uhdahn mihmi momour werei, oh omw mission pahn uhdahn complete, accomplish mwahu, iei mission me ke pahn wia ni sampah wet. Pwehki ke kapwaiada dahme kupwuren Koht, I kapwaiada dahme kupwuren Koht. Kilang, me tohto me mehla, irail ahpw sohte release dahme mihmi rehrail. Hallelujah. Irail sohte release arail potential. Kilang, potential me mi rehmw uhdahn tohto oh laud oh uhdahn dir. Potential me Koht ketikihong kitail. Potential and ability of doing things that it's a lot of things ke kak wia, I anahne wia. Ihte me ke sohte kilangki pwe ke saikinte release. Eri e kesempwal. Tamankihda ohl emen me padapadahki koasoia me kaidehn wasahn oil, kaidehn wasahn kohl, kaidehn wasahn mwohni kan me wasa kepwehpwe mie. Aramas ko re pwurpwurehng, ia wasa me aramas kepwehpwe mie? De ia wasa me kepwehpwe kan mie? I koasoia me ansou me kote wasahn cemetery de wasahn mehla kan, ih wasa me uhdahn wasahn kepwehpwe mie. Irail ahpw pil peidengki dahme kahrehda koasoia wasahn kepwehpwe, wasa me mehla akan mie. I koasoia me tohto mehla without releasing their potential. Eri, nan soahng medewe, wasa me aramas ko mehmehla ie de aramas wie sensor ie, de aramas me irail wia arail kohpwa ie de arail wasa mehla ie. Irail mehmehla wasahn cemetery ka irail mihmi ie, me tohto me mehla irail ahpw sohte release dahme rehrail. Eri maing ko, ih wasa me udahn kepwehpwe mie pwehki dahme mi loalatail udahn tohto. We have to release the potential. Eri, don't die without Christ. You have to die with Christ. And don't die without satisfying omw mour ni sampah wet ong Kauno. You have to die with satisfaction ong Kauno. Eri e kesempwal ong kitail. Pwehki wasaht e kadehdehiong kitail me, ia, if you do this, you will live many years and your life will be satisfying. Hallelujah. Kamehlele me sohte mehmen rehtail men mehla ni udahn wie pwulopwulte. Kamehlele me sohte mehmen me mehla, mwadangin mehla de ni eh sounpar tikitik. Hallelujah. I kamehlele me koarusie men mehla nan eh udahn mihmi nan sounpar en udahn mehla. Amen. Oh I kamehlele me koarusie men mehla nan pil satisfying Koht nan arail mour en sampah wet. Eri soahng ehute maing ko, you have to store up that word of God nan omw mour. I anahne store up mahsen en Koht nan ahi mour. Pwehki I en kak die with satisfaction. I en kak die nan ahi mehla oh I en kak satisfying iei Kauno. Hallelujah, nan ahi mour. Never let loyalty and kindness leave you. Tie them around your neck as a reminder. Write them down within your heart. Hallelujah. Maing ko, mehkot me ke kesempwalki ni ansou me ke rongorong ke pahn anahne ntingihdi. Eri kesempwal ong kitail ni menseng en kapw en rahnwet, ke dehr mweidohng soahng pwukat en kohsang uhk. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Keep trusting God. Ke anahne trust iei Kauno sang nan omw mohngiong unsek. Do not depend on your own understanding. Ia mwomwen atail pahn kak kawehwe wasaht? Ia mwomwen atail pahn kak kawehwe trust the Lord, not depend on my own understanding? E kesempwal ong kitail maing ko pwe me tohto irail depend ong dahme arail understanding. Irail depend ong dahme arail loalokong. Irail depend ong dahme arail koahiek. Irail depend ong nan dahme re koasoia me, oh, mwahu pwe I kak wia. Kilang, ih kesempwal en kitail en store mahsen en Koht nan atail mour. Ih kesempwal en kitail en uhdahn audaudki mahsen en Koht. Ih kesempwal en kitail en uhdahn kesempwalki wasaht me mahsanih kitail en pwurehiong ni tepin waratail, ntingihdi nan atail mohngiong. Pwekida? Ni ansou me kitail pahn kesempwalki mahsen en Koht nan atail mour, ni ansou me kitail pahn store up mahsen en Koht nan atail mour, ni ansou me kitail pahn pwurehiong ni tepin waratail mahsen en Koht nan atail mour, solahr menda depend ong on my own understanding. Amen. Kilang, mahsen en Koht me pahn uhd kaweid omw mour, me pahn uhd kaweid ahi mour. Mahsen en Koht me pahn, ih me pahn tepin kohda nan omw madamadau, nan omw mohngiong, nan omw koasoi, nan dahme ke kilikilang. Ni ansou me ke trust, ni ansou me ke audaudki mahsen en Koht, the first thing you will do, you will always come to God. I will always come to God. Why? Pwehki Koht me malahn momour. Tamataman, nan keieun Sohn 1 e mahsanih, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Eri ni ansou me ke store up mahsen en Koht nan omw mour, ni ansou me ke pwurehng ni tepin warohmwen, ni ansou me ke ntingihdi nan omw mohngiong mahsen en Koht, Koht me momour. Amen. Koht me uhdahn melahn momour nan omw mour. Koht me melahn mwekmwekid nan omw mour. Eri me kahrehda ke sohte pahn depend on your own understanding. Ke sohte pahn depend on your own strength. You will always depend on God. You will always trust in God. You will always depending nan mehkoaruhsie me ke wia ong Koht. Ih me kahrehda wasaht e mahsanih, trusting in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. A mwowe e koasoia me kitail en store up mahsen en Koht. Kilang, ma sohte mahsen en Koht rehi, ma I sohte pwurehng ni tepin wereie de ntingihdi nan ei mohngiong de store up mahsen en Koht, kesempwalki mahsen en Koht, sohte ei pahn keep trusting God. Sohte ei pahn depend ong Koht. I pahn pein wia pein ngehi. Eri ni ansou me kitail kin pein wia pein ngehi, I pahn lelohng nan ei wrong decision. I pahn lelohng nan kahpwal. I pahn lelohng nan kehmehla. I pahn mehla nan ei sohte pahn satisfying the Lord. Eri kesempwal ong kitail ni menseng en kapwung rahnwet, you have to store up mahsen en Koht. When you store up that word of God nan omw mour, Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht me, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Amen. Eri ansou me ke trust the Lord with all your heart, ke sohte depend on your own understanding. Pwehki mahsen en Koht me kaweid uhk. Mahsen en Koht me melahn momour nan omw mour. Mahsen en Koht me melahn seal omw mour. Mahsen en Koht me tepin kohda nan omw mour. Mahsen en Koht me wiewia mehkoaros. Eri ni ansou me ke uhdahn store mahsen en Koht nan omw mour, oh, every time you will talk, every time you will smile, every time you will walk, every time you will do something, you will always trust in God. Hallelujah. You will always depend on God. Hallelujah. You will always put God first nan omw mour. Eri maing ko, pwehki atail time me pil tikitikilahr, eri I kamehlele me dahme kitail pil karongehr pahn audehkier nan atail mohngiong, nan atail madamadau, iei mahsen en Koht. Eri e kesempwal ong kitail ni menseng en kapwung rahnwet, kompoakepahi, kalahngan kihong kumwail, Koht en ketin kapaiada mahsen en Koht nan atail mohngiong, nan atail mour, ni menseng en kapwung rahnwet. Keep trusting God. Keep trusting God. But in order ken kak keep trusting God, ke anahne store up mahsen en Koht. Pwehki atail keep trusting God en kak keep continue, keep continue. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih me, if you want to be my disciple, you have to keep continue. You have to abide. You have to continue in me. Hallelujah. Mour wet, it's not about 1 day, 3 second, 5 days. Amen. It's all about continue forever until we stand before God. Hallelujah. On the glorious day, nan ansou me uhdahn lingan, Korinda pahn wie popouk, tohnleng kan pahn ketier, Kauno pahn ketido. Hallelujah. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Kapaiada sapwellime mahsen nan mohngiong koaros. Hallelujah. I pahn wia kapakap ehu ma ke saikinte mweidohng Krais nan omw mour, uhdahte idawehn kapakap wet. Maing Sises, I kalahngan kihong komwi. Kalahngan pwehki sapwellime mahsen. Oh kalahngan pwehki omw ketin pwoula pohn lohpwuo pwehki dipei kan. I wehkehng komwi ei sapwung koaros, ei luwet koaros. Mahkihong ie Sahm. Oh I openda ei mohngiong oh lukei komwi Sises en wia ei Kaun oh Sounkomour. Kohkohlahte.